Stúlkur höfðu þegar tryggt sér Íslandsmeistaratitilinn þegar þær tóku á móti Selfoss í gær. Meistararnir tóku yfir leikinn strax í upphafi. Fyrsta mark leiksins kom á 11. mínútu. Ástís Karen Halldórsdóttir ætlaði þá að gefa fyrir markið, en boltinn sveif yfir Benediktu í marki Selfyssinga. Kiera McKenzie Hinsen kom Val svo í 2-0 á 24. mínútu með góðu skoti í stöng og inn. 5 mínútur síðar kom þriðja markið. Ída Marín Hermannsdóttir skoraði þá í autt markið eftir hornspyrnu. Fanndís Freyriðsdóttir skoraði fjórða markið á 38. mínútu með laglegri vippu. Og fimmta mark Valsstúlkna var einkar glæsilegt. Eftir fallegt spil lagði Ástís Karen boltan á Kieru Hinsen sem gerði sitt annað mark og staðan því 5-0 þegar gengið var til búningsherbergja. Það var ekkert skorað í síðari hálfleik og þegar Albjörn Þorsteinsson dómari leiksins flautaði leikinn af brutust út mikil fagnaðarlæti hjá leikmönnum og stuðningsmönnum Vals en stúkan var þétt setin í gærkvöldi og mikil stemming. Valur fagnaði því vel og innilega sínum 12. Íslandsmeistaratitli í meistaraflokki kvenna. Dagsins hafði IBF þegar bjargað sig frá falli á meðan Fylkisstúlkur verma botnsæti deildarinnar og því fallnar. Það var þeir lítið annað en stoltið undir leiknum. Viktoria Sakikova skoraði fyrsta mark leiksins með góðu skoti á 27. mínútu. Viktoria bæti við öðru marki undir lok fyrirháleiks með skalla og staðan 2-0 þegar gengið var til búningsherbergja. Sérháleikurinn var eins og svo fyrri í algjör í eiga stúlkna. Olga Sevkova gerði þriðja mark leiksins og skömmu síðar fullkomnaði Viktoria þrennu sína þegar hún skoraði úr þröngu færi. Olga skoraði svo sitt annað og 15. mark IBF og sannfærandi sigur eigaliðsins í höfn. Breidablík var ekki neinum vandræðum að vinna Þrótt í lokaleikliðana. Blika buðu til markaveislu í lokaumferðinni. Hafrún Rakel Halldórsdóttir skoraði fyrsta markið 1-0. Tiffany McCarthy bætti öðru marki við í fyrir hálfleik og staðan 2-1 engu. Vigdís Lilja Kristjánsdóttir skoraði þriðja markið í upphafi síðara hálfleiks 3-0. Birta Georgsdóttir setti það fjórða 4-0. Ólöf Sigríður Kristjánsdóttir náði að minnka muninn fyrir Þrótt 4-1. Agla María Albertsdóttir bætti síðan við marki 5-1. Og það var síðan Hildur Antonsdóttir sem skoraði 7. og síðasta markið 6-1. Staða liðana í deildinni breyttist ekki. Breiðablik í öðru sæti og Þróttur í því þriðja. Þinni fjall. Hugrún Pálsdóttir kom Tindastóli á bragðið á 4. mínútu 1-0. Stjarnan svaraði með 2 mörgum. Elín Helga Ingadóttir jafnaði metin á 8. mínútu 1-1 og Arna Dís Arthólsdóttir tryggði Stjörnunni sigur 2-1 6 mínútu fyrir leikslok. Stjarnan endaði í fjórða sæti deildarinnar. Thór og Keflavík gerðu markalaust jafntefli en Keflavík hélt sæti sínu í deildinni.